Khai le Lai Siangtho simna hunah lut to hi pah ni mate. Ina, Luka lian 19, Luka a lian 19 a neu 28 panin ah sim ni mate. I phi pen tengpan hong sau pian sim ding ahih manin ah, kha le guai i vekpi in ah Pasian kammal i lunggulhna le i zahtakna i laihna in ah i omna panin ah dingto ni in ah kituak takin ah i kituah theih dan simkhawm ni mate. Ina, Jesu in, khat, nih, thum. Jesu in hih thu teng a gen khit ciangin amah masa in Jerusalem khua manoih in a paisuk hi. Olive mual tungah a om Bethphage le Bethany khuanai a tun ciangin a nungzuite nih masawl in amaute kiangah, mai-a om khua-ah va pai un. A khua sung na lut uh ciangin kuamah a tuan ngei nai lo lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla hih lai-ah hong kai un. Mi khatpeuh in, bang hangin sut na hi uh hiam, hong cih leh, Topa in a deih hi, ci-in dawng un, ci-in a vaikhak hi. Amau tegel zong paipah uh a, Jesu gen bang tektek mahin a na om hi. A lakhau a sut laitakun la neite in, bang hangin sut na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, Topa in deih hi a, ci-in a dawng uh hi. Amaute in Jesu kiangah a la paipih uh a, a lano tungah a puan uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. La tungah tuangin Jesu a pai laitakin a lampi tungah mite in a puante uh na phah uh hi. Jerusalem khua a tun kuan Olive mual-a lam suktuah a kipatna panin Jerusalem nung a zui mihonpite khempeuh in amau muhsa na lamdang liante hangin nakpi takin a gingin Pasian tungah lungdamna ko-in amah phat ding kipan uh a, Pasian in Topa tangin a hong pai kumpipa thupha pia ta hen. Vantungah nopna om henla Pasian min thang ta hen, ci-in a awng uh hi. Tua ciangin mihon lak panin Pharisee mi pawlkhat in Jesu kiangah, Sia aw, hih bangin a awng na nung hong zuite kham in, a cih ciangin, Jesu in, Ken kong ci-in ah, hih mite in hong phat loin khawl ta le uh zong, hih lamdunga suangte in phatin awng veve ding uh hi, ci-in a dawng hi. Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi a muh ciangin Jesu in tamlawh a, nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam, ci-in tuni-in thei lecin ut mahmah ing, ahi zongin nang na thei thei kei hi. Na kimkotah na galte in a panmun ding uh hong to-in, hong um ci-in hong nehcip hun hong tung ding hi. Nang le na kulh sunga om mi khempeuh hong mah ding uh a, a omna ngei munah suang khat zong om nawn lo ding hi. Hih bang a pianna pen nang a hu dingin Pasian hong pai lam na phawk lohna hang ahi hi, a ci hi. Tua ciangin biakinn sungah Jesu lut a, suanga om sumbuk hawlkhia ding kipan a, Ka inn pen thungetna inn kici ding hi, ci-in Pasian in a genna thu Lai Siangtho sungah kigelh hi. Ahi zongin note in gutate bukna phualpi na suaksak uh hi, ci-in amaute kiangah a gen hi. Jesu in nisimin biakinn sungah thu a hilh hi. Siampi liante, thukham hilhsiate le upate in amah that nuam uh hi a, Ahi zongin mi khempeuh in a thugente malkhat zong khahsuah nuam loin a thu ngai tawntung uh ahih manin a suk theih nading uh a hun om thei lo hi. Amen. Thungetna nei ni. Topa nuam ung, tuni-in Palm Sunday nangmah gualzo takin ah Jerusalem na lut ni, na lut hun ci-in ah Topa tuni-in ko na mi siangtho na tate in ah lungdam in kipak in ah hih ni ka zang uh a, hih ci bang hun sungah Topa ka sim uh na thu na late in ah kote a dingin ah a thakin Kha Siangtho in ah hong hilh kik inla, hong gen kik inla, a thuk zaw le a zai zaw le a kician zaw bek hi loin ka nuntakpih theihna uh kammal a thakin hong suaksak kik inla, hihte khempeuh in ah Topa nangmah sungah ka kilamna uh kammal a thakin nong suahsak ding. A nai le a gamla pan hih thu a ngai na tate Kha Siangtho in sathau nilh a thupha nong piak ding deihin Jesu min tawh nangma khut siangtho sungah apin thu ngen ing Topa aw. Amen. Amen. Lungdam hi, tu kik ciat ni. Hai le, dena Lai Siangtho i sim bel sau mahmah diat duat sam hi, tua teng tawh man ta i guai ciat ni ci le zong ai thei thu sa lian i ngei mate. Ina kum sima i zak det hin maw, kum sima Christmas hi na, kum sima thawhkik ni hi na, kum sima Palm Sunday hi na, kum sima a piang thute khempeuh zong ei nuntakna mahmah ah khansa thei in, bawl thei in ah nuntakpih thei i hih manin, hih ci bang hunte ei a dingin ah thupha hi cih tua Topa tungah lungdam thu ko masa hi hang. Ina hih i sim kammalte pen Topa Jesu in ah ama hun sungah a tuahkhak thute bek hi lo in ah, Topa Jesu hun sungah a tuahkhak thute pen wa BC hun lai peka, Jesu pian ma peka Pasian i mizat, mi siangthote, kamsangte in a na gen khit thu nei mawk ahi ve. Tua hi cianga Pasian kammal a kipna, a tangtunna, a kicinsakna zong na hi gige hi ci. Zekhariah a lian 9 a neu 9 sungah bang na na gen hiam cih leh, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah dikna le gupkhiatna thu, gupkhiatna tawh hong pai a, ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai-in sin nai loh lano tungah tuang hi, ci-in ah Zekhariah in ah BC 500 kum lai pekah na na gen khol ahi ve. Tua thu pen daicip in ah mangcip hi. A yang a bei in ah om nawn lo dingin kingaihsun phial mah ta se leh, Topa Jesu a hun tun cianga hih teng khempeuh pen hong na tung bek tham, tun eite in a simsim hi ve, a gengen hi ve. En, hih tungtawnin eite in a nuntakpih leh tha a lala hi hang cih tua gen nuam hang. Khai le tuni-in ah i sin Lai Siangtho thu tampi tak om ahih manin hih thu sung teng gengen ding hi ve tuni tak pen maw. Khatna, bang thu za i hiam, bang thu mu i hiam, bang thu simkha i hiam cih leh, Jesu in ah bang ci ei, a mai-ah Jerusalem khuapi sungah a lut ding kuan in ah, tua Jerusalem a lut ma-a tua khuaneu ah Topa Jesu in ah bang ci ei, mi nih sawl hi ci ei ve, mi nih. Maw, mi nih. A nungzuite mi nih sawl in ah, a kituang nai lo lano na kikhih ding a, tua lano pen tua kikhihna panin ah hong phelkhial un, hong kai un, ci mawk ahi ve. Tua pen Topa Jesu in ah a na gen ahi ve. Ci leng, a Topa Jesu in ah tua lano a kikhih lam koi thei, koi a mu, gen lo ahi ve. Ahi zongin i Topa pen Pasian hi. Pasian hihna hi. In ah Pasian na khempeuh thei ahihna hih tengah hong pulak hi maw. Tua ahih manin ah i Pasian pen omnipotent, omnipresent i cihcih det kei, i zakzak thute hi ve. Thakhat thu-a na khempeuh a theipa, thakhat thu-a na khempeuh, mun khempeuh a ompa, thakhat thu-a na khempeuh a semzopa ci-a i gengen i Pasian pen tu-in ah a mai-ah bang thu tang a hiam cih a theikhol i Topa hi in ah, tua in ah bang na ci hiam cih leh, a nungzui mi nih ci ahi ve. Maw, mi nih sawl hi, send out, sawl ahi ve, khahkhia hi. Hih khahkhia cih thu pen nungin zong sin khin hi hang, gen khin hi hang. Khahkhia hi. Maw, tua in ah hih a khahkhiat pen kua, nungzui nih ahi ve. Tua nungzui mi nihte pen a min a puam kigen lo hi. Kuate cih kigen lo ahi ve. Yang tuate tungah Topa Jesu in ah va pai vo a cihte, tuate in ah mangpah lian ahi ve. Thumanna i cih tua ahi ve. Obedience. Thukimanna. Tua ciangah Lai Siangtho sungah biakpiakna sangah thumanna thupi zaw hi a na cihcihna tua hi. Tua ciang Topa kammal amau tungah hong tun takteh amau khuaisen nawn lo hi. Dong kik nawn lo hi na, Topan deih ei, Topan hong sawl ei. Kalsuan pah lian hi. Tua hi ve, i Khristian nuntakna ah Topan bang hiam hong deih? I nuntakna ah hong deih khat peuhpeuh om a, hong et khat peuhpeuh om leh khuaisen nawn ken. Bang hiam na sep theih om leh, na kalsuan theih om leh, na piakkhiat theih om leh, na bawl theih om leh, na thunget theih om leh, sem pah lian in. Tua thupha hi ve. Khat veivei tua i hih loh takteh tua thupha pen hong caw thei in, ei tungah hong tung nawn lo in midang khat tungah tung thei hi ci. Tu-in ah hiah mi nih tungah Topan hong sawl takteh tuate va pai pah lian in ah, Topa cih bangah pawlkhat bang hi leh, oh, um buang, um buang, um lo buang khat a pai kha ding ahi ve. Maw taw, a yang i ten ah up pet a um lian. Om takpi ding hi pah lian. Tua leh a va pai ciang a Topa in ah a sawlna koi ah, tua khuaneu ah, tua a kikhih ahi ve. A vakvak khawng peuh, a kikhah zau khawng peuh ci loin, a kikhih ginggeng, a tang thei lo i ci bel diam, a kikhih lano cici ciat se ve, lapi ci lo ahi ve mate. Lano om ding a, tua pen a khau hong sut un hi lian hi. Guai, hih ci dan thute khawng bang ngaihsun leng, a tangthu tawh kibang kei napi in ah, Pasian in ah Topa Jesu hih bang a sawl pen deihna lianpi ahihna hi teng a musak hi. Bang hiam cih leh, hih thu i et tak ciangin ah Topa Jesu pen ei, a diakdiak mihingte nuntakna ah sihkuan i ci ding hiam mate, sihun tungkuan i ci ding hiam, tua hun teh thugente khawng pen a thupi mahmah hi ve. Sih vaikhak cih khawng mah hi mate. Tua ciang hih thu khawng i et tak ciangin ah Topa Jesu pen a sih ding nai a na kuan, a nai kuankuan ta na hi ve. Tun mai Easter Sunday kal khat khawng hi mawk ta hi mate. Sawt het lo ahi ve. Tua ciangah hih Palm Sunday hun a zat hun sung pen Topa in nauhsongdaw kal ah hong hi kei ta hi ve. Ahi zongin nauhsongdaw kal ah hihna kei napi, bang hangin gualzawhna tawh Jerusalem khua sungah lut cih mawng khawng pen i ngaihsut teh a telak mahmah thu hi in ah, hih i sim pen Luka i a gelh teng, Luka i a muh teng hi in ah, Johan i muh teng zong om ahi ve. Johan i gelh teng zong om ahi ve. Marku i gelh zong om in, Mate i gelh zong om ahi ve. Amau i muh dan le a khansa dante khat le khat zong kinaihuai mahmah napi in a kibat loh pawlkhat zong om in, ahi zongin amau i a gawlpi pen a kibang ahi ve. Ci dei maw? Tua hi in ah, ya, Topa Jesu in ah tua mi nih a paisak pen kua kiangah paisak hiam cih leh a kihenpa kiangah paisak ahi ve. A kihenpa kiangah. Tuni in ah tua mi nih tegel pen a min a puam a kigen loh pen bang hang hiam cih leh nang zong na hi thei na hi ve. Topa nang le kei hong sawl ahi ve. Hih tengah en le hang, Mate lian 10 a neu 19 ah Jesu in ah, ngiahon lakah tuute bangin ah kong sawl hi. Sawlna hi ve. Ngia lakah note tuuhaw tuute bangin kong sawl hi. Ngia lakah tuu khah lecin ni khat zong mang lo ding ahi ve. Ne gai ding uh hi, that ding uh ahi ve. An uh ahi ve. A tua lakah note hong om bangin note kong khai hi. Ute naute, hiah hih leitung pen ngia bang hi. Thu um lo mite lakah eite a nungta hi hang ei. A tua lakah Topa nang le kei hong khah na ci mawk ahi ve. Sawlna maw? Tua ahih manin Topa Jesu nungzui 70te ahi zongin, 72te ahi zongin na na khah ahi ve. Maw, na na sawlkhia ahi ve. Nih ta, nih ta na na paisak hi. Tua ciang Mate a lian 18 sung khawng en le hang, Mate a lian 10 khawng ahi zong, 18 ahi zong, Marku 16 khawng en le hang, nungzui 11te tungah note vak kawikawi inla ci mawk ahi ve. Sawlkhia ahi ve. Mi khempeuhte tungah lungdamna thu gen un. Gen un, lungdamna thu gen un. Cih teh lungdamna thu a za nai lo mite tungah gen un. Tua lungdamna thu a za nai lo mite kuate hiam cih leh tua a kikhih lano tawh kibangte hi a ci hi ve. Amen. Tua lano pen amah khau in khih cip hi. I nuntakna ah tua lano bangin ah a kikhih cip, dawimangpa hencip, hencipna tuamtuam ci ni. Ci le sa duhgawhna, ci le sa deihna, nopsakna, thu um lo mite bek hi lo in, ei thu um mite nangawn mahmah zong e, Hong hencip tampi om thei ahi ve. Ahi na. En, tua banga hencipna a tuak mi khempeuhte a phelkhia dingin Topa Jesu va pai lo ahi ve. Kua sawl hiam cih leh mi nih sawl hi mawk hi. Tua mi nihte in ah a khut mahmah tawh a phelkhia dingin Topa Jesu in a sawl ahi ve. Tua mah bangin den a i sim mah bangin ah Topa Jesu in note vak kawikawi unla, mi 70te, nungzui 11te gen un. Maw taw, kei hong um mite in ah kei sep bang bek hi lo in ah kei sangin a lian zaw na lamdang tampi bawl zaw ding hi. Pai unla damlote tungah khut nga un, damna ngah ding hi. Lungkham mite tungah lungnopna va gen un. Suakta lo mite tungah suahtakna va gen un. Tua ahi ve. Tua hencipna a nei mite tungah note in tavuan nei uh ci ei, va gen un ci a Topa Jesu in ah mi nih a va sawl ahi ve. Tuate pai in va phel takpi mah uh ahi ve. Ute naute, tua phelna a nei dingin nang le kei tungah Topa in mawhpuakna hong neisak hi cih pen hih Lai Siangtho hian hong telsak hi. Maw, eite tungah tavuan om ahi ve. Hong sawl napi in va phel lo, va gen lo, va tung lo hi leng eite in ah tavuan a ci lo hi mawk hi ve. Sawlna mang kei na pai kei napi hangin a mun tung lo hi mawk hi ve. Tung lo hi cianga Pasian thugen pen eite in ah a mang lo suak mawk hi hang. Tua in ah hihte in ah hong phel hi. Hong phel lian takte bang ci? Topa Jesu in cih mah bangin ah, a lano hong mun hong sut pah uh hi. A nihna ah bang ci hiam cih leh, bang hangin ah hih lano sut na hi uh hiam ci-in a dot leh bang ci hi? Topa in a deih hi. Hi ziak mawk. Kam tampi pisen kul lo. A Topa Jesu in ah ua a lano pen cikmah a a khawipih lah hi lo. A vakpih lah hi lo. Maw taw, a theihpih a neihpih lah hi lo. A koici a Topa Jesu in ama a dan pian lulu a, va pai unla, lano om ding, hong la unla, hong ciahpih ziau cih dan hi mawk ahi ve. Hih America bangah i gen theih zel khat mah in, mi van khawng peuhmah permission om lo lak theih nading thu om lo hi. Gen thadah, mi huang sungah bang permit om lopi a va ding phei lecin tha hong kingat dih pah lian ahi ve. Nang hiah bang zong, bang vai ang pai, bang in a deih, hong kici pah lian dih ahi ve. Thu om lopi a mate. Vak haihai cih khawng ei lam khawng cim cim ing e, inn vengte khawngah va khuadak phei ning in, a huang sung khawng va tawn phei dih ning in, va en dih ning in cih khawng hi kingah lo ahi ve. Tha hong kingat lian ding hi ve. Tu-in ah hih tengah Topa in sawl mawk. Ei bang la lau kei ding ve. Mi huang sungah va pai dingin ah, a van uh va laksak dingin kai ding cih mawk peuhmah pen i khuak ai thei lo ahi ve. Ahi zongah Topa in ci mawk. Huate zong um pah lian, mang pah lian, pai pah lian, sut takpi lak pah lian. A tun ciangah, denai ci bang, a neite nung dong takpi pah lian ahi ve. A dot ciangah, guai, hih a leitung ngaihsutna ngaihsun leng a piang thei lo ding thu ahi ve. Buai lian ding ahi ve. Zum kong mang kong a kitun ding thu ahi ve. Ahi zongin hih thute nak thuk mahmah hi. Thupi mahmah hi. Tua leh a hua pan, huaten, hua nih teken bang na ci hiam cih leh, Topa Jesu cih bang tektek khat zong pelem lo a, phuak lo a, behlap lo a gen lian ahi ve. Ei pawlkhat lem lo lau kamkam sa behlap kha mai dih ve mate. Tua i behlap teng hong piahtanasak dih ve. Topa cih bangbangin i gen leh ei a suakta dih ve. Topa in minthanna ngah ta hen. The truth shall make you free. Tua cihtakna le thuman thutakna in note hong suaktasak ding cih pen Pasian kammal hi mawk ahi ve. Tu-in ah Adam le Eva bang en ve ua. Eva i a piahtana pen Pasian i cih bang tektek hi lo in a val a gente dawimangpa pheksa tua mun a na man lian ahi ve. Ei, hih nu in ah Pasian cih bang tektek bek gen lo in a val zong gen pen hih nu pen khem leng nuam mahmah ding hi ei. Pau pah lian ahi ve. Pasian cih bang tektek ci le bel, hih nu bel a Pasian tungah ci tak ei, ci kha ding ahi ve. Ahi zongah na behlap kiau cih pen a man pheksa na muai ciang hih bel na ci pah lian ei. Tua ciang hihte nih in zong Pasian cih bangbang yes ci-a na ci lian ahih ciangah a hua a neite in zong khut lam pah lian hi. Oh, Topa in a deih hi ci mawk ahih teh Topa a hi. Amen. Topa in deih hi. Hi mawk ahi ve. Cihte, i Topa Jesu pen authority, thuneihna a nei Pasian. Na khempeuh a piangsak Pasian, na khempeuh a nei Pasian, na khempeuh a bawl Pasian ahihna hih tangah hong musak hi. Tua ciang hihte in zong, aw, hih pen, hih pen, hih ka tuh, hih ka lau, hih ka van uh, hih ka na, Topa in deih hi mawk ei. Phawk pah lian ahih ciangin zang vo. Hi lian hi. Bangmah question om nawn lo. Tuni-in ah i Topa in ah bang hiam nang tungah hong deih om kha ding hi. Sum le pai zong thei kha ding. Maw, na neih le na lam zong hi thei kha ding. Na ci na san, na that laitak, na cidamna zong hi thei kha ding. Bang hiam tuni-in ah hong deih penpen, a deih penpen hong et laitakin Topa hi mah ei i cih ngeu pen Topa lungdamna hi mawk ahi ve. Topa tungah khutbetna pia photphot dih ni. Amen. Halleluiah. Tua ahi ve Topa lungdamna. Tua ciang hih pa in ah bangci, pia lian ahi ve. Zah man thei lua. Aw, hih ka la no bek hi kei. Ka inn ka lo teng zong ama hi mawk ve ei. Ka pumpi mahmah zong kei a hi mawk ve ei. Tua ahi ve tuni-in a phi pen. Ei bang hi leng, hih ka sai, hih ka inn ka lo, Topa in deih ahih phial zong ngaihsun lai dih ning ei. Ci keukeu ding hi veng mate. Ka tate om nading peuh, ka zi tawh, tua kei leh zing ciangah bang ne ding, ka sum ka paite Topa pia mawk leng bang cih ding. Dotna bekbek, i lunghimawhna bekbek, i nuntak nading bekbek kingaihsun kha hi. Tu-in hih pa in ah Topa in pia in ci mawk, pia ding. Nau pia ta nam, nau Topa in phi ding hi. Hi lian ahi ve. Amen. Tua ahi ve. Upna laigil ka cihcih tampite sung panin ah a khauh pai mahmah upna laigil khat pen, meigongnu in a nek ding a tate tawh buh, moh, sathau tawmno khat huan ah tawh nen si ding. Bei ta. A tua pen upna laigil hi mawk ahi ve. Pasian mipa in ah hong pia masa ding uh cih kheukheu laitak a, aman, hei leh, ne uh, zang uh, ka Pasian, ka Topa, cih hong piak ngeu pen hih a lian mahmah upna laigil ahi ve. Hih pen maw, thu um mi khempeuh in neih upna hi lo hi. Meigongnu hi lai. Pia ngam zen hi vaw. Tua hi ve upna laigil hi ka cihcih. Tu-in ah hih pan zong pia mawk ahi ve. Pia ngeu hi zen hi. Tua ciangah Topa in deih hi, hi mawk ahi ve. Piakhia hi. Tua a tomin gen ni. A thumna, tua lolo pen amau zong kai pah lengleng in ah Jesu khephungah hong tung ta hi mawk hi. Khai le, i ngaihsut dingah hih lano cikmah a kisin nai lo hi zen hi. Inn lam khawngah la gen thadah i bawngno lengkai ding i sin takteh kum kha tampi kisin hi ve. Bawng a nei zong pawlkhat a nei lo zong om ding hi ve. Ko bang a thei lo. Bawng lengkai ding hong sem theih nadingah a kisin in tawh a kisat in amah ut lo a leng, a leng bang tawh a thabu tawh lengkhia a tai vava zazen in a leng dang a nusia a ut vet lo. A tua pipi mah a kisin a hun tampi a kila hi ve. Tun hih lano pen tuan theih nading cih pen hun lak mahmah kul ding ahi ve. Ahi na, hun lak mahmah kul ding hi. A hiang Topa Jesu in tuak nuam mawk ahi ta, va la vo hi lel mawk ahi ve. A kituak ngei nai lo la, lapi hi leh kituak ngei nai ta, tua pen a senpi lua ahi ve. A hiang Pasian i cih pen opposite. Topa Jesu tuang thei mah lo ding maw? Amah lapi a kisinsa tungah tuang pen senpi ahi, tuang kici lel ding hi. A hiang lano cih tungah tuang cih mawk pen a hang khat om hi ta, deihna om hi ta ahi ve. Mosi hun lai-a tuiluang, tuiluang hi vo, Judah mite in a dangtak lua ahih cianga lui gei khat a paipih in ah, tuina khat a paipih in, tua tuina toto in ah, tua pana tui hong luangkhia cih dante pawl i lel bel ahi mah kei maw kici ding ahi ve. A hianga tui gen thadah suang a keu mahmah pen Pasian in ah Mosi kiangah, Na ciangkhut tawh dawt phei o. Cih mawng lian pen a tui hong paikhia cih pen leitung khuak in a zo nawn lo ahi ve. Hih pen Pasian nasep loh ngal a a piang thei ding thu hi kei ei. Tua hi lian e. Tua ciang Pasian i sepna khempeuh pen leitung khuak i opposite, a piang thei lo ding thu khempeuh tung pana Pasian na lamdang a kipan ahi ve. Tua hi kei leh mite in ah ahi mah kei maw, ahi lel mah kei maw, a tua ci mah na Pasian aw ci leh ei nong a nung hi thei kei maw cih question, dotna le phina ngum ding maw kei ve. A yang Topa pen tua dan peuhmah a gen theih ngiat loh dinga ama nasepnate tua banga a piang hi mawk hi. Tuna i a lano kisil ngei lo, tai vava kei mawk ahi ve. Piang thei ngiat loh ding ahi ve. A tua ni a kideih hi ta. A kisil nai lo lano pen a tua ni mah Jesu tua ni a kila hi ta. Ute naute, tua lano a kisil nai lo lano pen siang gen ni ei. Hun khat lai-a nang le kei hong genna hi. Tulaitak a piang thu-um lo mite dinmun hong gen hi. A kihencip mi, Pasian a phawk lo mite hi. Ci le sa deihna, ci le sa i lunggulhna hencip mite a na genna hi. Maw? Pasian thei nai lo, Pasian mu nai lo, thu-um lo mite na genna hi. A kihencip mite na genna hi. Tuna tua lano hong paipih uh. Jesu khepuang hong tun takte bang ci hi? Dik pah ngiungeu lian ci mawk ahi ve. Mite in ah a puan tungah, a tungah puan hong phaih in ah, hong pah khit takte Jesu hong tut takte la in ah, ut peuhmah ka ngei kei, hong kituan hong kisin nai lo, ut ka ngei. Diang khe zeza a tuan theih loh ding peuhmah a om ngiat, kituang thei ngiat lo a leng kei in, a nung a kidelh kei in cih bang peuhmah om lo. Jesu hong tuan thei om ngiungeu zen ci zen ahi ve. Tua ahi ve tuni in ah. Tua lano kua tawh kimu? A neipa tawh kimu hi ven. Tua lano kua tawh kimu? A bawlpa tawh kimu hi ven. Tua lano kua tawh kimu? Na khempeuh a ukpa tawh kimu hi ven. A tun ciangah Topa i lunggulh bangbang la tungah a piang hi zen ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua in ah tuni in ah gen nuam hang. Eite i sin zawh loh, i hilh zawh loh i tate om kha mah ding hi. I lawmte om kha mah ding hi. I zi om kha mah inteh, i pasal om kha mah inteh, i innkuanpihte om inteh, i meltheih om mah inteh. Tuate nang tha tawh sin sawm ken. Aina, nang tha tawh hilh sawm ken a cihna hi ve. Nang hih se zong kul lo. Ei i tavuan in bangci kai lengleng dingin Jesu khephung ah puak ding hi ziang. Tua ciang nungin ah bang nei, palai i cihcih tua hi ve. Palai pa nasep pen tam gen se kul lo. Aw, hih pa Pasian thu theihna kei, hih nun theihna kei, tua pan theihna kei, na theih leh hong kai lengleng dingin biakinn ah hong tun ding hi lo. Pasian thugenna hong tun ding hi lo. Pipi nang tavuan a banah sem ding kua? Pasian ahi ve. Amen. Topa i sep ding ahi ve. Topa sep ding lel hi. A munah nang tun hi. Tuna hihte in ah Jesu khephung tun ta hi ciangah Topa sep ding hi ta. A la zual lua kisa. Jesu hong tuang ngeungeu a la hong pai. Pai. Tuni in ah dena i gen mah bangin thu-um lo mi khat pa, minu, Jesu khephung ah hong tun khit nak leh man ta hi. Jesu in a ban tavuan la ding cih hi mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i tate sum le pai nei hang ei, nei khang ei cih hi peuhmah lo a, i neih sunsun mah ci a, kum khat a zong khatvei zong hi lo thei, kum nih a zong khatvei zong hi lo thei pipi a, hih mah ding hi ei ci a, i neih le lam mah sut tangtang a, ni khat ni nih sung beek ci a, hun pia a, i tate i paisaknate, i sawlnate, tuate maw, nang tavuan nang a zo nai ve. Maw, nang khut a sil nai ve. Man ta. A ban a kua? Topa sep ding nang a koih nai ve. A yang khat veivei tua hun ciangin ah mite piangthak kei in ah, a yang ei a pa i a nu pen kikhel mahmah lo hi ci kei lai mawk ve, bang ci a, ka sum ka vai te ka paisak zo met kei se, kizang thei kei se, a koi ciat zong ci kha ding nai ve. Lunghimawh kei aw. Khaici a kituhtuh hi ta hi ve. Tua ni a zong hong piangthak thei, hong kikhel thei, kikhel lo thei. Tua pen ei tavuan hi lo, Topa tavuan. Ci leng i vanzang mahmah in a piangna khempeuhte tungah Topa lungdam mah si ngei i cih ding lo ngal eite in bangmah om lo hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi kei leh a mite in tua ci a, a kei a pa deuh tua ci se, a koi ci a tua ci a hong tam luate i lung hong gilh hi. Zan nung a zong kihmu thei lo liang zen maw tuate khawng maw. Nu le pate in no le tua kha ve a kituak kha kiukiu ta hi tuate khawng. Ai na, a yang tuate pen Topa khut sungah i koih masiah pen gik pet a gik hi. Kuamah theihpih lo gik. A gik bek hi lo in natna khawng pong uh zui nuainuai thei mawk lai ve. Om ci leh kifil luai cia maw. Tua khawng om thei ve. Tua ciangah a beisa lawmte khawng, nu le pate khawng, innkuan hanga lungkham sinkham hi cihcihte khawng pen aw ai ci thei ding mah hi. Eimah man khansatpih thei hun zong om thei mawk e maw. Ci dih. Tua hi-in ah hih la en ve ua, Korintu nihna lian 5 a neu 17 ah bang ci, Jesu sungah a om in mi thak a suak hi ci ziau ahi ve. A tua Jesu sungah a om mipa pen amah mi thak a suak thei nang amah le amah kibawl tawm ahi lo pi in a puah khat om ahi ve. A company sungah amah tung ta ahi ve. Tua ciang company pan amah a puahpuah hi lel ahi ve. Hih pa pen a sudaw dinga ama minthanna dinga zang ding maw, music lamah zang ding maw, tua kei leh a bang lamah zang ding maw, Pasian in thei lua ahi ve. Tua ciang Pasian theihna kikhaktan bek lo, aman hong lam ding hi lel hi. En pen, ei a pen a cian a en puak ding i ci dia maw. Tua a van a cian a en puak ding, hong thawsak ding, hong bawl ding pa, amah leisekpa i ci ding e maw, amah hi cih tua hi a nuam hang. A tawpna lah pai ni. Tua leh hih te na Lai Siangtho sim hi ve. Aw, Pasian min tawh paipan thupha ngah ta hen. Hosanna. Kumpipa, kumpite kumpi pen thupha ngah ta hen. Awng ziahziah mai uh ahi ve. Hosanna cih pen pawlkhat tenah Pasian min thang ta hen, pahtawina in pawlkhat in khia uh hi. Ahi zongin hih a khiatna i a bulpi taktakin bang hiam cih leh, hong hon o ka Pasian, hong hon o ka Pasian, hong gum o ka Pasian, ci-a a awng lua uh hi zen ahi ve. Bang hiam cih leh hihte i nuntakna, mipi nuntakna ah kumpipa Pasian min tawh paipan thupha ngah ta a zuahzuah uh hanga a lungsim uh hawm gige cihna ahi ve. Hawm khiukheu i cih cih leh lamte hawm khiukheu a cihcih tua hi ve. Bang hiam cih leh amau nuntakna a lungsim ah nisim a tuahkhakna thute in ah a lungsim uh hen hen hi. Gim lua uh hi, tawl lua uh hi, lungsim awng uh hi. Tua ciang hih Jesu in ci-a eite hong gumkhia ding pa, hih Messiah i khang ngel in ci-a eite hong gumkhia. Tua bang kumpite kumpipa ci pen ci le sa kumpi amaute in a na lamen lua hi mawk hi ve. Tua hun laitakin ah Roma kumpite a uk sung hi mawk ahih cianga amaute in suakta vet lo, lungkham mahmah uh hi ve. Tua ciangah hih pa hi ngel ding maw, hong hon o, hong hon o, a ot ngeungeuna tua hi mawk hi ve. Ahi zongin maw, tua a pahtawi pa uh kua hiam cih pen amau tel lo uh hi. Amau pen hih leitungah kumpi, leitung kumpi hong uk dinga hong paipa hi. Tua lamsangin ah va um kha uh, va lamen uh hi mawk hi ve. A lamet uh pen lamet khial uh hi mawk hi ve. Jesu pen leitungah kumpi dinga hong pai hi lo. Ama gam, ama kumpi phut dinga hong pai hi. Ci le sa gam phut dinga Jesu hong pai hi zenzen lo. A yang tua dia lamen mawk uh ahih cianga, Hosanna o, hong gum o, ci-a a awng vauvaute uh hi zen ahi ve. Tua ahih cianga Topa Jesu in ah Jerusalem khua sung a lut teh dena bang ci ei, tahkam bang ei, kahtam lo hi. Kahtam a cih bang, kap, kap ahi ve. Jesu kap ci ahi ve. Jesu kap a cih pen Lazarus a si zong bang ci ei, Jesu kap ahi ve. Hih ciangah zong Jesu kap ahi ve. Bang hanga Jesu kap? Jesu a kap, ulianpi khat kap ngeungau cih mawk pen naupang khat kap hi lo pi in. Naupang khat bang kap, moh duh khat poi ding, gilkial dangtak khat bang kap hi ding, lunggulhna khat bang kap hi ding, a nute sa dai bang kap zui thei ding. Ahi hang Jesu kap cih mawk pen in ah bang hi mawk hiam? Hih definition a dih pen a kizon ciangin ah Jesu pen maw, tahkam, kahtam a lo hi, a ci uh ahi ve. khuisa hi ci. Jerusalem a mite muh teh khuisa, gim ci, dah ci, lungkham ci. Bang ci leh a Jesu a paina thu amaute in tel lo. Hih Jesu pen amau a gumkhia ding, a honkhia ding pa ci-a Jesu a pai ahih kim lai pen amau tua mu loin a leitung nopsak nading, leitung suah nading bek a va mu khau ahih manin a Jesu i muhdan le uate i muhdan kibang lo ahih manin Jesu tah kah tam lo a, kap hi, tau hi, thum hi a na cih ngeungauna pen tua hi mawk ahi ve. Ute naute, manchiat ne, nan thuat makai bu a cih tua hi ve. Jesu hong paina le uate lametna pen kibang vet lo, kibang lo hi mawk. Tua ciang Jesu kap. Tua hangin Jesu kap hi. Tua ciangin bang ci hiam cih leh, ya Lai Siangtho dena i sim mah bangin ah, Topa Jesu in ah, tuni-in ah na pahtawi pa uh tel zen le uh cin maw taw, thei zen le uh cin maw taw, um zen le uh cin maw taw, hong deihsak mah si a cih ngeungauna pen tua hi zen ahi ve. Tua ciang um lo ahih manin en vo, en vo. Hih Jerusalem biakinnpi ni khat ni ciangin ah kiphel dingin, kilumlet dingin, destroy, a vekpi-in ah kisiasak mang ding a, Jerusalem bulpi le a tawpha suangpek khat nangawn zong om lo ding hi, kisia mang ding hi. Topa Jesu in ah gen lian mawk ahi ve. Maw, na up loh thaman uh, na dawn loh thaman uh, Hosana ci-in hong huh in ci-a na leitung nopsak nadinga na pulakte uh, en vo, tun a sawt loin na Jerusalem biakinnpi uh kikalkhia mang ding hi, ci ta hi ve. Tua pen bang, a taktak a piang ding thu a genna hi ve. Bang hun a piang? BC, AD 70, Jesu hun sung mah a Roma galkap lianpipa General Titus in ah thu pia in Jerusalem biakinnpi susia mangin ah, Jerusalem sungah a thupi bek hi lo, a om suangno khat nangawn zong khat zong cian lo, longkhia mang khin a, phelkhia mang khin a, susia mang khin uh hi zen ahi ve. Tua in ah Jesu a pai laitakin a up loh man uh hi zen ahi ve. A na siat dan nak lauhuai hi ven. Ute naute, tuni-in gen nuam hang. Tua hi cianga hih i ngaihsut a tawpna i gen nop in ah, tua khit ciang bang thu hong piang hiam cih leh, Topa Jesu Jerusalem khua sungah biakinnpi sung hong lut in, hong lut leh bang, mite in ah sumbawlna na nei zihziah mawk hi ve. Senpi na nei zihziah hi ve. Sum zuakna, sum leina, sipuai dinga biakinnpi sung na na zang ziahziah uh ahih manin Jesu nak heh lua hi mawk hi ve. Tuni-in ah biakinn ci-in ah ei zong i pumpi, i kha, i lungsim, i ngaihsutna khempeuh Kha Siangtho biakinn ci kei napi-in Pasian muhna ah sipuai biakinn peuh i suahkhak ding ahi ve, tuni-in ah lauhuai. Maw, tu ngeungau kei in, biakinn hong paipai in Pasian um ing ci kei napi-in, ei sipuai biakinnpi khat peuh a na nei gige, a na zangzang khat peuh i kha hiam? Tua hi ve. Tua ciang Jesu deih vet lo hi. En vo hih, ka Pa biakinn thungetna kici ding hi ei, ci lo dang Topa Jesu in bangmah gen lo hi. Tua hi cianga ei thu-um mite i nuntakna, i nuntakna, i kha, i pumpi, i pumpi, i vekpi a thungetna biakinn ding Topa in eite hong sap mite hi hang ei. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin hihte in thei lo uh ahih manin, zan mahmah a Hosianna a phat kei, a pahtawi pa, ni nga khit teh bang ci ei, hih mi teng man hong that zen ahi ve. Hei na, hong that zen ahi. A zan mahmah ahi ve. Mite lungsim maw, khut tung lum leh a mang ahi ve. Muan om vet lo hi. Tuni ei teng bang peuhmah i lungsim a kithei ding bang lo, hih ci zuahzuah kei dih ve. Ci zuahzuah kei, aw lamah leng tawh, lamah leng kei tawh, ci kei dih ve. Pawlkhatte nainganzi lamah leng kei zom dih. Pawlkhatte sipuai lamah, pawlkhatte ci dih, mawhsakna lamah tawh, tuate bang ci ding hia, telkhialhna lam tawh i ci ding hia, hih ci bang leng zuahzuah kei ding hi. Bang ci, mite lungsim pen a ni zong gen kei dih, a set kan pai a kikhel hi lai lai. Hihte lungsim in Dena phat ziahziah kei, mite bang ahi ding kei khat a phat kei. A sawt lo a singlamteh tungah, ei Barnabas, khauh unla Jesu singlamteh tungah ten vo, a ci phangphang teng hi, hih teng ei ve. Midang hi lo, hih teng mai ve. A Judah mi teng mai ve. Tua hi ciang ute naute, i Topa leitung hong paina, ama thuak gimna le haksatnate pen aman ngimnapi khat ah hong pai hi. A final i ci ding, a tawpna ama i ngimnapi in ah mi khempeuh gupkhiatna ngah a, Jesu itna tel a neih a, mi khempeuh in ah suahtakna a ngah ding tua talkhiat tawh hong pai. Hi napi in mite in thei lo ahih manin singlamteh tungah amah na na khai lum uh hi cih pen hih tengah zingah thai i tuah ding thu, i gen ding thute in hong ngak lai hi. Tua ahih manin tuni in ah i Topa lungngai khawm ni cih, ama hong itnate lungngai khawm ni. Ama i deih, a nauhsong a sih ding hunah a thugen le a tuahkhak, a pulak thute leitung buppi ah i nuntakpih ding, i zat ding Pasian kammal hi cih tuni in ah hih zah tawh tha a kipia hi hang ei. I genkhiat lam Topa in hong maisak hen la, i genkhak thu khempeuh Topa in ama minthan nadingin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Khut beng ni le Topa tungah.